Hanjanglangso pathu aklam along Karbi Anglong Seva Kendra atum mei kangni. Disama number 2 along Chomna aroi parai harai kekapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron pen telong kepachelengji aphan kangpudam. Hanjanglangso along 2018 aningkan apharman Inter Club League Football Championship kecheng. Kardom, non birta angton pen arju-ik tha. Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along Vosik niphai 24 arni Deputy Chairman barim Karlitang Jonardhan Pathak Open Stage along Karbi Anglong Seva Kendra atum amei kangni. Kangther Bey pen kecharipon amei along mei kepha lamthe klardak pen Longsodar Bey pensi jaiponlo. Lapen labangso amei along alohi aman pen kachetongdun MP Biren Singh Engti, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim atum Jiban Chandra Pathak, Rajendra Rongpi, Humsing Bey, Lunse Timung, Ramsing Tokbi, ex board chairperson Kadom Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council BPEO atum Hakim Rongpi, Longki Rongpi, Narendra Nath, Simihi Gogoi pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. MP Biren Singh Engti pen lamthe kejaipon ke Seva Kendra mesen pen kechari kechalon pon thekji abangphu bangphi atum aphansi arpuk pekponsi keme pusi kachetongdun atum aphan than paredun. Anparta alangli ahin pen Karbi Anglong Seva Kendra kapachingthur pon thekji aphan tangka sika lakh 20 an rapdunpo puta klardak pen lamthe jaipon. Labangso amei along alohi kachetongdun atum ardi doklong pen lamthe jaiponsi cheton sar pen non akimi kepachari ponji aphan bangphu atum aphan ta ingvaiponlo. Disama number 2 along Vosik niphai 24 arni adap apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron arideng pen telong kipi mate kangpupon abirta pherangke pen birta nangpale. Telong kangpupon amei along Lumbajong Block Mondol ameiphu Rajesh Hanse, EM achor Anu Ingtipi, BJP Mohila Morcha rat sai klembang Khoya Sing Bey lapen Disama rong asar atum chetongdunsi telong kangpu amei along alir alon pidun. Anparta telong kangpupon amei along EM Teron pen lamthe kejaipon ke non Disama number 2 ahavar arat kacheleng kejoi keji aphan ingchina dolong nangpitong thekthe aphrang langroi parai harai kekapji aphansi telong ingpuponlo. Lapen Diphu LA MLA mate Hills Area Development Minister Sum Ronghang aphan sitame choningridunlo lapen ingchina dolong kipiji aphan ta alangli ahin pen nangchedondunlo lapen nangbor-ipidunpo. Lasi non dak Disama number 2 along ke ingchina dolong longpo athe list pidun-etlo puta EM Teron pen lamthe jaitekang. KSA Hidipi branch pen patirpi ponsi Vosik niphai 24 arni HSLC lapen HSSLC asatlang along ke-undun atum aphan karcho amei kepadopon. Labangso amei along kachopha alohi Hidipi havar rat sai klembang atum Chandra Singh Teron, Johnson Rongphar, Hidipi LAMPS Chairman Samson Ingti, abarim VDC Chairman Philip Teron, Sorkari Gaonbura Vophong Kro pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen karcho amei pachunponlo pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Malom sowet apor pen Singhason constituency arje kachelar pon thek ajok Mohong Dijuwa, Borjan, Longnit, Chungkreng Ronghang, Jilangso, Havar Kimi lapen Tichom arong arat atum Singhason constituency a MAC mate EM Amarsing Tisso aphan kurvangthu lapen kachoro alamthe kepajir. Chiklo jon throk throksi vet angbong pen Karbi Anglong Autonomous Council EM kemandun MAC Amarsing Tisso asonle kedamtang Congress pen Singhason constituency MAC lapen EM ningkan krepho kemandun abang Prodip Singnar ta bor-ipon asonte pini arni Singhason arat atum ta ansose chingthurdunjilang apotlo. Bonta Congress ahut thangnat kachingthur asai kedengdedet ajok non hetjong MAC lapen EM kemandun abangphu Amarsing Tisso si keklem kedam adum donang aretlo pusi Singhason arat atum Vosik niphai ingkoi ra kethom arni throkkep ra throksi angdeng Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek katalon arni Singhason constituency along long nerkep adim kachingthur asai kedeng kepachuntang asai amo kangpupon ahut kachetongdun Singhason arat atum ningje rinti. Lapen kevangjilang arni sitame Singhason constituency along Amarsing Tisso jongsi MAC manbomjilang pulote Singhason arat ta ansose chingthurdunpo puta ningje rinti. Greater Hanjanglangso Sports Association atum chepatirpi pen Vosik niphai ingkoi ra phli arni arnitili kethom apor pen Hanjanglangso pathu aklam along Inter Club League Football Championship pangcheng ponlo. GHSA amaiphu Jiwan Chandra Pathak pen kachephemphu pon amei along dun maiphu William Singnar pen alohi kepachini apor enlo. Alohi sarpo aman pen KASA rap kongchunbang Langtuk Timung chetongdun. Anparta EM barim Rajen Rongpi, rat sai klembang Kadom Terangpi, Hanjanglangso Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi, rat sai klembang Kakrung Hansepi, rong asar lapen kethe keding atum chetongdun. GHSA amaiphu Jiwan Chandra Pathak pen lama ingthur ponlo, laso aphi kepathu atum pen chepachini apor ensi alohi sarpo Langtuk Timung pen lam thansi kepathu aphan ingpu ponlo. Kechengsi arni kepathu pon lake Heather Football Club pen Hinchong Football Club atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu kecheng pen Hinchong FC atum kepathu kethek munak ajok Hinchong FC atum ball pum ni lapen Heather FC atum ball ipum nat ta thap un-edetlo. Kepathu kethek nai abangphu Konjo Killing Hinchong FC aphan rat sai klembang Kakrung Hansepi amethang jongjung pensi nong-e pajir ponlo. Labangso kepathu esek referee Gulson Rongpi pensi langdunlo lapen mesen pen kepathu ta pajut ponlo. Karbi Prime Time abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, kardom.